Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban saritu hari 4, 29 hari bulan 9, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah Sarawak enda deka ngambil tanah Sarawak ti bisi kena laban projek perintah enggau enda bebayar dan deka dibayar pampas nitih ke pansik ari Opis Tanah Enggau Survey JTS Sarawak. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah ngambil tanah ketuju pemansang endang nitih ke atur ke endang bisi ba dalam Kanun Tanah Negeri bab 81 enggau perkara 13 Perlembagaan Persekutuan. Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah ba dalam undang-undang tanahnya antara bukai nyebut nadai siku orang ulih ngambil reta tengkira enti nadai nitih ke undang-undang. Ia madah nadai undang-undang ti ulih kena ngambil tau ke nguna reta tengkira orang bukai ngau cara mejal serta nadai pampas ti cukup. Ini jelas. Inilah yang kita guna pakai. Semua tanah yang diambil balik akan dibayar pampasan berdasarkan penilaian dari Jabatan Tanah dan Survey Sarawak. Pampasan ini akan dinilai sewajarnya. Ia maksud kejaku tu bab pengawal alai nyerah ke cek pampas tanah Jalai Meruduk Sungai Baji Serikai di Dewan Suara Serikai. Ia menggamadah ke penyampau pampas ke diberi endang nitih ke utai tanam ke bisi gaya tukuh enti bisi ngau pemesai tanah. Datuk Amar Awang Tengah madah ke perintah seruran nyediaka infrastruktur ngau ngubah ekonomi rakyat ngambi nadai agi tinggal ari arus pemansang. Ba pengeraminya 7.9 juta ringgit cek pampas tanah udah diserang ngagai 162 ikut orang ke projek ngadu ke jalai bak Jalai Meruduk Sungai Baji Serikai. Projek ngadu ke jalai ke endang udah bisi ti boleh 3.5 kilometernya digagak berengkari Jalai Rentap nyentuk ke simpang Jalai Meruduk Merutun. Semua kanandur di Serikai ke dipegai Dun Repuk dekat ngasai ke arus pemansang sepengudah pengawak numbuh ke agensi pemansang Delta Rajang tau ke Rada. Kaban Kaunsil Negeri Repuk Datuk Seri Huang Tiong Si madah perintah menua ti betuai ke Gabungan Parti Sarawak GPS dekat nyadi pun pemansang ti merambu ngatur berjalai ke ngau matau semua langgur pemansang ti dipejalai ke pengelantang ngau pengelikun orang bak sitaknya. Raja Delta Development Agency RADA baru-baru ini dipengerusikan oleh Yang Berhormat Dato' Haji Lim Talib Saleh merangkumi seluruhan kawasan Repok. Jelas menunjukkan bahawa Repok turut dapat menikmati arus pembangunan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Premier. Ia maksud kejaku tu bab pengawal alai nyerah ke cek pampas tanah Jalai Meruduk Sungai Baji Serikai ke diatur ba Dewan Suara Serikai. Datuk Seri Huang megak madah ke pemansang infrastruktur ianya berguna benar ngagai pemansang bak sitik-sitik menua kelebih agi ngagak jalai alun ti dekat ngawal orang ari sitik kanandur ngagai kanandur kebukai. Udah bisa jalai alun ngau pengangkut ti menyana agi tu dekat meri penguntung serta ngemudah ke pengawal rakyat kelimpari ngangkat ke pemansang ekonomi ngau sosial rakyat. Pekit Renggat Final Bintang P. Ramlee Peringkat Kebangsaan ke diatur RTM Sarawak ngena sau Perintah Sarawak dekat diatur kena 22 hari bulan 10 tu lalu Pekit Renggat Final Bintang Kecil Peringkat Kebangsaan dekat diatur kena 24 hari bulan 12 tu ila. Kepala Direktor Upis Penabur Malaysia Datuk Cik Roslan Cik Daud madah kedua bengkah pekitnya dekat diatur ba Stadium Perpaduan Petra Jaya di Kuching. Pekit Renggat Final Bintang P. Ramlee Peringkat Kebangsaan dekat dipasuk 12 ikut orang tinggal hari ke-6 zon di Malaysia lalu Pekit Renggat Final Bintang Kecil Peringkat Kebangsaan dipasuk 10 ikut nembiak. Kita harapkan program ini akan mendapat sambutan yang istimewa lah daripada masyarakat setempat, bukan sahaja di Sarawak dan ditonton oleh rakyat Malaysia secara keseluruhan lah. Kepenudi Pekit Renggat Final Bintang P. Ramlee Peringkat Kebangsaan diatur ianya bertahun 2018 lalu Pekit Renggat Final Bintang Kecil Peringkat Kebangsaan bak tahun 2019. Datuk Cik Roslan Mansur Kejaku tu ngagai pengarah berita udah tinemuai meri basa ngagai tuai pemegai menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud di Demak Jaya Kuching. Tuju penemuai tu ianya minta Tun Pehin Sri Taib ngau nguluk dua bengkah programnya. Sama mesti datai ianya Kepala Bak Upis RTM Sarawak Nasrul Hakim Muhammad Noh. Kepala Pengajar ti nyadi pentadbir Gred DG 52 enda agi gawa nyadi pengajar biasa ba sekula primari baka ke didawa sebedau tu. Menteri Kanan Pelajar Datuk Dr. Radzi Jidin madah kebuah alai pia laban pekara nya udah diputuska nengah aum ba peringkat Opis Menteri Pelajar KPM begulai enggau Opis Pengereja Pengawa Perintah JPA sereta Opis Menteri Wang. Kena 8 hari bulan 9 tu tadi, Presiden Cuepacs Adnan Mat minta Datuk Radzi mansik baru dawa ti madah kepala pengajar ti nyadi pentadbir Gred DG 52 deka gawa nyadi pengajar biasa ba sekula primari. Sebedau tu media madah ke kira 200 iku kepala pengajar di Semenanjung Malaysia ti deka ditikik ke ngagai Gred DG 52 dalam tempoh 2 tahun tu tusut runding nengkira nasib sida ti dipadah deka nurun pangkat gawa baru nyadi pengajar biasa ba sekula primari. Ditanya pasal penyampau pengajar ke bekaul, Datuk Radzi madah ke datanya benung dipansik sereta percaya pengawaknya enda deka ngacau pengawak niki ke pangkat pengajar bukai. Bertemu baru. 7 ejen dagang temuai ari Singapura dekat bergempuru 4 hari bak Kuching berengkah hari saritu enggau tuju kena ngidup ke baru sektor dagang temuai Sarawak bak pasca COVID-19. Eksekutif Kanan Dagang Temuai enggau Galeri Upis Dagang enggau Dagang Temuai Sarawak di Singapura, Status Evan Yong Jeng Tat madah pengawaknya berguna benar kena ngangkat ke baru nama Sarawak bak kar dagang temuai dunia. We are doing very hard in Singapore, and during the pandemic time, right, we found that there's nobody wanted to sell Sarawak, especially the tourism player in Singapore. And now actually we have more than 10 Singapore agents who are interested to sell Sarawak. Enggau gempung kerjasama Timuruan, ejen dagang temuai menuanya setuju ngigap pengelebih menua Sarawak tidak dipun ke ari pelilih Kuching. Aven maksud kerja kutu udah pengawak ngambat penatai ejen dagang temuai ari Singapura by Airport Kuching. Ia madah ke status dekat majak mai tamat temuai raun ke Sarawak kelimpah hari nambah ke hasil dagang menua tu. To make sure that all the main players come in to promote Sarawak, that's the best first step that you can do. Moving further, we hope that we can bring much more tourists coming in. Berbangunnya ejen dagang temuai ke ditanya pengarang berita dekat nentu ke orang meranak ke pukul sama ngau ngelaku ke menua Sarawak. Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia Maritim Malaysia Zon Maritim Miri ngetan ke sebuah bot tunda ngau tungkang kira 1.7 batu nautika barat ari nanga Sungai Miri kemari. Direktur Zon Maritim Miri Kapten Maritim Muhammad Syafiee Paing bak sebengkah penerang madah urung pukul 11.35 minit pagi bot ronda maritim ti benung nginau bak kandang Tasik Miri bisi nemu sebuah bot tunda enggau tungkangnya. Kapten Maritim Muhammad Syafiee madah lebuh ke diperiksa ngayan ke lesen bot tundanya udah habis timpuh serta nadai permit mai batu ari upis tanah ngau galian. Semua 6 ikut klasiknya 2 peranak menua, 2 rakyat Indonesia ngau 2 rakyat India ke berumur antara 22 ngagai 53 tahunnya serta bot tunda ngau tungkang udah ditan. Bot tundanya dibaik ngagai jelatong palan ngetan ke vessel Kampung Pulau Melayu ngambil dipansi enggau silik agi. Kes tu dekat dipansi ni tiaka ordinan kapal saudagar 1952-60 ketegal lisen udah habis timpuh. Penyayau menyadi tuai udah mujur nyelamat ke menyadi biak ya ari ti retuang bak penusah angus kenyadi bak Kampung Kude Baru di Kuching pagi tadi. Bak penusah kenyadi urung pukul 9.15 minit paginya, mansa ti timpang pendiau OKU betuk bapala, bau ngau lengan, mujur dibaik akak ya pansut ke megak bisi betuk bak lengan. Seduai diri menyadi ke beumur dalam 30 taun nya antara 11 iku orang ti nadai alai diau agi udah tiga buah rumah angus. Komander Operasi ari Opis Bomba Batu Lintang, Rafi Saibi madah, seduai diri menyadi nya udah dianjung berubat ngagai Sepital Besai Sarawak lalu diatu diripotka nadai apa nama. 24 iku raban bomba enggau sebuah jentera bomba ari Balai Bomba Batu Lintang sereta dibantu Balai Padungan enggau Balai Petra Jaya ti ngesah palan penusah tu dalam setengah jam mujur madamka api ari ti nyerarai ngagai rumah ke semak. Nadai orang bebadi nyawa lalu pun penusah tu nyadi agi dipansik. Berita nya tadi ngujung ke berita ai Iban kitai ke lemai tu. Aku Bu Mawin madah ke diri mupuk dulu.